ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. Ko e tāpuaki ʻo e feohi pea mo e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, naʻa ke talaʻofa, ka fakataha hoʻo kakai te ke ʻi ai, ʻikai te nau tuēnoa, te ke ʻi ai ke tāpuaki. Meʻa mai ʻemau tefua ni ke lotu ki he ʻAfiona, pea ke ʻunuʻunu mai ʻo hangē ko hoʻo folofola. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Himi ʻuluaki. Himi ʻuluaki. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni, ʻi he pongipongi ni, ko hono 567 himi. 567 himi. Sīsū ko hoʻo hā mai ē, ko e ʻū masani pē. ʻIo. Hoku loto kuo toʻoa ʻi ho fakaʻofoʻofa. Fotu ko ē ʻi he langi, fotu ko ē ʻi māmani. ʻIo. ʻIkai haʻaku sio kehe, hanga kia koe pē. Meʻa ka mahuʻinga fau, siʻo ʻofa kia au. Hulu ʻi he meʻa kotoa, siʻeku mataʻikoloa. ʻAve ʻeku meʻa lahi, toʻo ʻa e ngaahi tāpuaki. ʻIo. Toe pē haʻau na ʻofa, ʻoku ou kei maʻu kotoa. Sīsū ko hoʻo ʻofa mai, ko hoku ia langi. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻA e koloa mo e tofiʻa, hoku palataisi. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e tokoni ʻo ia fua pē ʻoku masiva. ʻA e ʻAfiona ko e langomi ʻo ha kakai ʻoku hūfanga atu. Ko e ʻAfiona pē ʻa e toetuʻuʻanga ʻo kinautolu ʻoku tui. Pea ko ʻemau fakafetaʻi ʻoku mau kau he maʻalali ʻo e ʻaho ni. ʻOku fiefia homau laumālie. Ko e fakamoʻoni kuo fai ʻe he pēteliake. Ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova. Tau hakahaka ai mo fakafiefia. Pea ko e fiefia ia ʻo e ʻaho ni ko ʻemau ongoʻi. Neongo kuo mau kamata e lakanga ʻo hangē ko ia kuo talaki. Kae fakafetaʻi homau laumālie he ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka kuo fakakakato ia ʻe he ʻAfiona. ʻOku laumālie pē houʻeiki kolisi tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku lelei pē ʻa Veiongo ko e sea ia, kae ʻumaʻā e sekelitali, pea neongo ʻoku teʻeki maʻopoʻopo hono kau maʻu lakanga, ka ʻoku mau fakafetaʻi he naʻe ʻikai tuēnoa ʻa e tala fatongia maʻa e ʻaho ni. Ko ʻi heni pē ʻa kinautolu ke fai hono fakakakato mo hono fakaola ʻo e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu kiate koe ʻa e feitaulalo ka ke tokoni mai. ʻOmi ha ivi ki he faifekau pule. Malanga ʻoku fai ʻoku mau hanga atu pē ʻEiki ʻo tekaki atu kiate koe. Tuku pē ʻEiki ke mau ongoʻi ʻoku fāʻofale ho laumālie. ʻIlonga ha mānava te ne heʻaki mei moʻunga. Pea tuku muʻa ke mau ongoʻi ʻoku kai mo inu ai homau laumālie. Neongo ʻEiki ʻoku fetulituli ʻa e ʻaho ni, fale mo hono taimi, ka ʻoku mau lotu atu ʻa e feitaulalo, tuhani mai ʻa e ngaahi fatongia. ʻOua naʻa faifai pea mau hanga ʻo uesia ha faʻahinga tuʻutuʻuni ʻo fekauʻaki pea mo e fale ni. Mau lotu atu ʻEiki maʻa e kau kolisi tutuku hono kātoa. Neongo ʻoku ʻikai te mau kakato kātoa heni, ʻoku ʻi ai e niʻihi kuo nau ʻi he holo ʻi he fatongia, ka ʻoku mau fiefia pē ʻEiki ko ʻemau ʻi heni ke tali ʻa e folofola ʻo hangē ko ē naʻe mahuʻinga ai ʻa Mele, ʻa ē ko ē ʻi hoʻo afe hake ke fokotuʻutuʻu ʻa e kiʻi polokalama ʻo e kiʻi ʻapi naʻa ke lata ai. Mau lotu atu ʻEiki ke pehē ʻa kimautolu kuo lava mai. Tuku pē ʻEiki ke mau faite ʻo tali ʻa e ngaahi folofola kuo tō mei he fofonga ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai te mau fakataʻeʻaongaʻi ʻa kinautolu ʻoku nau femoʻuekina mei Peitona. He ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia ʻoku fai ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho. Ka ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni naʻa ke afe Sīsū ke fakatonutonu ʻa e polokalama. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku muʻomuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku fika ua, pea hokohoko atu ʻo hangē ko ia kuo mou meaʻi. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu kiate koe ʻa e feitaulalo. Hāʻele mai ke tau fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho. Kapau ʻe hokosia e taimi kuo fai ai hono lotuʻi ʻo e ʻaho kuo fakaʻilongaʻi, mau kole pē ʻApā Tamai, hifo mai ho Laumālie ʻo hangē ko e lupe. Pea tuku ke kei ongona ho leʻo, ko hoku ʻAlo pele ena ʻoku ou hōifua ki ai. ʻEiki ē, ʻa e feitaulalo ka ke hāʻele mai ke tau fakakakato ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taʻekakato. Ka ke hāʻele mai ʻo takimuʻa ka mau muimui atu. Kole kotoa eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku lau ia mei he 27 ʻo e ngaahi Saame. Tau lau kotoa pē ʻa e Saame ko eni. 27 ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame, ko e Meʻa ʻa Tēvita. Ko Sihova hoku maama mo hoku fakamoʻui. Te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui. Ko hai te u teteki ki ai? ʻE ʻunu kiate au ʻa e kau faikovi ke kai hoku kakano. ʻA e fai mai hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofo mai ha kongakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē ʻe taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofia ʻa e fofonga ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. He te ne fufū au ʻi hono malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi. Te ne ʻufiʻufi ʻi he toitoiʻanga ʻo hono tēniti. Ko e maka te ne hiki au ki ai. Pea ko eni, te u hiki hoku ʻulu ki hoku ngaahi fili ʻoku kāpui kita. Pea te u feia ʻi hono tēniti ʻa ʻene feilaulau mavava. Te u hiva mo tā haʻape kia Sihova. Fanongo ʻEiki hoku leʻo ʻi heʻeku tautapa atu, pea ke ʻofa mai ʻo tali au. Naʻa ko e pehē koā, mou kumi ki hoku fofonga, naʻe tali atu hoku loto, ko hoku fofonga ʻEiki te u kumia. Ko ho fofonga ʻEiki te u kumia. ʻOua te ke fufū ho fofonga meia kita. ʻOua te ke tekeʻi hoʻo tamaioʻeiki ʻi ha ʻita. Ko hoku tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi muʻa. ʻOua ʻe tukuange au, pea ʻoua ʻe liʻekina, ʻe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Neongo ʻe liʻaki au ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ʻe fakahoko au ʻe Sihova kiate ia pē. Huluhulu au ʻi hoʻo hala, ʻEiki, pea tataki au ʻi he hala tokalelei. Telia ʻa e kakai ʻoku toka malumu mai. ʻOua ʻe tukuange au ke fai ʻa e loto ʻo hoku ngaahi fili. He kuo tuʻu kiate au ʻa e kau fakamoʻoni loi, mo e faʻahinga ʻoku hōʻaki ʻa e fakamālohi. Ka ne taʻeʻoua ʻeku tui ke mātā ki he lelei ʻo Sihova ʻi he fonua ʻo e moʻui. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Fakatoʻotoʻa, pea ke tānaki ʻi ho loto ha ivi. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻetau hiva, ʻE moʻoni, moʻoni, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha masiva ʻi heʻene kau pea mo e ʻEiki. Mālō hono fai ʻetau hiva. Tāpuaki mai kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kimuʻa pea u lau ʻa e lēsoni, ʻoku ou fakamālō atu ki he sekelitali pea pehē foki kia ʻOlivia Tupou ʻi he fakakoloa ʻaki au e lēsoni ʻo e pongipongi ko eni. Ko hoku hingoa ko Lepa Hau. Ko ʻOlivia naʻa matou ako fakataha pē, pea ʻoku fiefia pē ʻOlivia naʻe ta kalasi fakataha pē. Mālō. Ko e fakaafeʻi kitautolu ke tau fanongo ki he Kosipeli naʻe tohi ʻe Mātiu, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Kamata hono lau mei he veesi 27 ʻo tuku ki he veesi 37 ʻo tuku ki he 39. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki ʻi he tohi. ʻA Selusalema, ʻa Selusalema, ʻa e kolo ʻoku fakapoongi ʻa e kau palōfita, mo tolongi ʻa e kakai ʻoku talafekau ki ai. Hono tuʻo taha ʻeku loto ke tānaki hoʻo fānau, ʻo hangē ko e tānaki ʻe he motuʻa moa hono fānganga ʻoʻona ki hono lalo kapakau. Ko eni, kuo motuhi atu kiate kimoutolu ʻa homou fale kuo liʻaki. He ʻoku ou tala atu, hili eni ʻe ʻikai ʻaupito te mou toe sio kiate au, kae ʻoua ke mou pehē, Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Ko e folofola tonu eni ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Fakatapu atu ki he fānau houʻeiki. Kae ʻumaʻā ʻa Tonga Moʻunga ki Loto. Te u fakatapu ki he tangata malanga ʻo e ʻaho. Kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. Kae ʻumaʻā e Sea ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e Kuini Sālote. ʻOku ʻi heni ke fai ha lea talitali ʻo e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻE Sione Ale, ka ko e pule leʻoleʻo ʻo e vāhenga, ʻo vahefonua ʻo New South Wales ʻo ʻAositelēlia ni. ʻOatu ʻa e loto fiefia mo e houngaʻia ʻa e Kolisi Tutuku ʻo Kuini Sālote ʻo talitali lelei pea ke tali ʻa e fakaafe atu ʻe lava mai ʻo malangaʻi ʻa e ʻaho ʻo e Kuini Sālote. ʻOatu ai ʻemau loto fiefia mo e talitali lelei ko ē ʻi he ngāue ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō mo e talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē, siʻi kau ako tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā ʻa e Palesiteni pea mo e ako tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e fakafiefia ʻa e ʻaho ko eni, ko e lava ke tau fakataha mai ʻa e ongo kolisi. Ka ko e Kolisi Tupuʻa ʻo e fonua, hotau fonua tupuʻanga, ʻa Tonga, ʻa e fonua ʻoku tau ʻofa ai. ʻOku ou talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē, fakaʻofoʻofa mo e kau hiva, fakamāfana. ʻAumaʻa ʻa e siʻi kau faifekau, mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he Siasi ʻo Carlingford, ka ko e Siasi ʻo Tafitongamonū mo Vaeake. ʻOku ou fakaʻosi ʻaki pē, kole mai e Palesiteni ʻo e Kositutuku ʻo e Kolisi ko Tupou ke mou tokanga atu ki he tauhi paʻanga, ke teuteu ʻetau meʻaʻofa ke fai mo hotau fanga tuofāfine. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Kole ke tau fai e lotu ʻa e siʻi kau pekia ko eni. Kolisi Tutuku, Sela Aloua ko Heli Lomu, ʻAveʻave Fonua. Siʻi kau toki pekia ia. Tau fai e kiʻi lotu ko eni maʻanautolu. Tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpuekina ho huafa, ko Satai, ko Sihova, ko ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Hā pē mo mole ngaahi toʻutangata, ko ʻemau tolonga ko e taimi siʻi pē. Pea ʻoku hangē ha louʻakau ʻa ʻemau ngangana. Ko homau koloa, ko e ʻaho homau fanauʻi. Ko homau tāpuaki e ʻaho kuo hoko mai ai ʻa hoʻo pule. Ko ʻemau lotu ʻoku fai ko eni ko e fakamanatu siʻi kau Kolisi Tutuku kuo nau toki pekia. Siʻi Sela Aloua, Heli Lomu, ʻAumaʻa ʻAveʻave Fonua. Kuo nau ikuna ʻa e fonongaʻanga ʻo taimi. Ko e tuʻutuʻuni e hala fononga ʻoku mau fononga ai, ʻi he ʻaho kamata pea ʻi he ʻaho fakaʻosi. Mau fakafetaʻi pē ʻoku ʻave taha kae tuku mai e taha. Ko mautolu eni ʻoku toe. Mau ʻi heni koeʻuhi ko e fakamanatu Kolisi Tutuku e Kolisi Kuini Sālote. ʻOku nau manatua ai ke fakamanatu siʻi kau holomua, siʻi kau pekia. Pea ko e anga siʻemau fononga, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe ui ai homau hingoa. Mau fakafetaʻi pē koeʻuhi kuo tuku mai ha ngāue ke mau fai lolotonga ʻemau kei moʻui. Fakafetaʻi kuo ikuna e tuʻunga kaunanga ko eni ʻa ʻenau ngafa ngāue naʻa ke foaki. Pea kuo nau lavaʻi e fonongaʻanga, pea kuo nau tatau mai. Ke nau muʻomuʻa atu ki he ʻapi kuo ke tokonaki mai maʻamautolu. ʻOtua, ʻemau lotu ki hoʻo ʻAfio, ke tāpuekina siʻi ngaahi fāmili ko eni kuo hoko mai ʻa hoʻo ui. Ke tāpuekina mai ʻa e Palesiteni kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e Kolisi Tutuku. Ke fakakoloa kinautolu koeʻuhi ko e ngafa ngāue kuo ke foaki. Mau fai fatongia he ʻikai fai ʻo taʻengata. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e ngataʻanga. Mau fakamālō ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e kei ʻomi ha faingamālie maʻamautolu ke fai ai pē ngāue naʻe ʻuhinga ai hoʻo ui kimautolu. Mau fakamālō atu ngaahi fatongia kotoa pē kuo tokonaki he Kolisi Tutuku koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau koloaʻia koeʻuhi ko e malanga ʻo e ʻaho, Faifekau Pule Leʻoleʻo. Tuku muʻa ke hoko ia ko ha vai kau ʻaki ki he ngaahi fāmili ko eni. ʻI he fonongaʻanga ʻoku mau fononga ai, ʻe ʻOtua, ʻemau lotu ē. Fakamolemole ʻa Hoʻo ʻAfio ʻo fai ho fofonga fanongo ʻa e lotu mo e hū kuo mau fai ni. Ko e lotu siʻi kau vaivai. Mau kole kotoa pē ngaahi meʻa ni huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū, homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi hono ua ʻo e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, 578 e himi. 578, mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mohu hosite laʻā ʻo hoku laumālie. Meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu, holi hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, ke manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa. Fano ʻa Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi. Toki aʻu he tākamuʻa, mataʻia ʻa e ʻOtua. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he potu ko eni kuo fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni pea mo hotau ʻEiki. Fakatapu ki he Sea, Tupou Veiongo Mafi. Fakatapu atu ki he matāpule ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, Moʻunga ki he Loto. Kae ʻumaʻā e fale matāpule. Fakatapu ki he faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā ʻa haʻa faifekau. Fakatapu ki he mātuʻa setuata. ʻOku ʻi ai e fakatapu heni kia Moala kae ʻumaʻā ʻOlivia, siʻi kau Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e kau Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai. ʻetau kau fakataha he malimali ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ke tala mo kāpui e fakatapu kau hūfanga ai, ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakamonū e koloa ʻo e hoʻatā ko eni. Fakahoko mai ʻoku tau ngata pē ʻi he taha, ko ia ʻoku ʻikai ke lahi ʻetau taimi. ʻE teunga pē ke fakaʻaongaʻi ʻa e kiʻi taimi ko eni ʻoku ʻomai ke fai ai ʻetau malanga. Fakamālō atu he lea talitali fai he setuata. ʻIkai ko ia pē, ʻoku ou fakamālō atu ki he sea ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Vahefonua ʻAositelēlia, Tupou Veiongo. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kau Kolisi Tutuku, ʻe ʻomi ʻa e koloa ko eni pea ko e koloa ia ʻoku ou tali pea mo e loto ʻoku hangamālie. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai pē kau faifekau ʻi he Kolisi Tutuku. ʻOku te lau monū pea mo lau tāpuaki, ʻo lau pē ko hoto monū. Pea ko ia ʻoku ou talitali lelei ʻa e fakaafe ʻoku mou fai. ʻEtau malanga ʻi he lēsoni naʻe lau, Saame 27 pea ko e 4 e veesi, ʻoku ʻi ai ʻa e lea ko eni: ʻOku ou kole meia Sihova ha meʻa pē taha, pea ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. One thing I ask of the Lord, and one thing I seek, to dwell in the house of the Lord all the days of my life, to enjoy the sweetness of the Lord and to seek his temple. Kaveinga ke fakakaveinga ʻaki e fakakaukau e malanga te tau fai, ko e tāpuaki ʻo e feohi pea mo e ʻEiki. ʻOku ʻomi e fakakaukau e malanga ko eni, fakataha pea mo e fakakaukau ko ia naʻe fai ʻaki he kai melie ʻo e siasi, ʻa ʻene fakamāʻopoʻopo, pea fai ai ʻa ʻene lea tuku ʻi hono fāmili pea mo e siasi. Ko e meʻa tēpū ē, ko ia ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. The best of all is God is with us. Ko e hā hono ʻuhinga? He koeʻuhi ko e feohi pea mo e ʻEiki, ko e feohi ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha feohi ʻa e ʻEiki ke feohi fakataimi, mole ke mamaʻo. Ko e Saame ko eni ko e lotu naʻe fai ʻe Tēvita. Kamata pē ʻa ʻene fakakaukau ʻa e fakamatala ʻa e Saame mei he taimi naʻe kamata ai hono fekauʻi ʻe heʻene tamai ke ʻalu ʻo tauhi e fanga sipi. Pea fepaki ai ʻa Tēvita pea mo e laione pea mo e pea, ko e ngaahi faingataʻa ia naʻe fai ki ai ʻa ʻene talanoa. Aʻu mai ki he taimi naʻe fehangahangai ai pea mo e fuʻu toʻa Filisitia ko Kolaiate. Pea aʻu ʻene hola meia Saula ʻo ʻalu ʻo kumi moʻui ki hono fili ki he kau Filisitia. Ka neongo e ngaahi faingataʻa ko eni naʻe fehangahangai pea mo Tēvita, naʻe kei kole pē ʻe Tēvita ia meʻa ʻe taha. Naʻe totonu ke kole ʻe Tēvita ha ivi mo ha mālohi, pe ko ha moʻui lelei, pe ko ha toʻa ke ne hanga ʻo tauʻi ʻaki hono fili, ka ʻikai ke kole ia ʻe Tēvita. Kole pē ʻe Tēvita ia ke feohi pea mo hono ʻOtua. He ko e koloa ia ʻo e moʻui ko e feohi pea mo e ʻEiki. Naʻe mahuʻinga kia Tēvita ʻa ʻene feohi pea mo e ʻEiki. Pea ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu kau Kalisitiane, mahuʻinga Kolisi Tutuku, ʻa e feohi pea mo e ʻEiki. ʻOku hanga he veesi 8 ʻo aʻu ki he veesi 10 ʻo fakamatalaʻi ai ʻa e ʻuhinga naʻe kole ai ʻa Tēvita. ʻOku fakamatala ai ʻi he veesi ko ia hono 9 mo e 8 mo e 10 ʻoku ʻikai ko e greatest fear, pe ko e meʻa ko ē naʻe manavahē ki ai ʻa Tēvita, ko ʻene manavahē he talanoa ko eni ki he pea pea mo e laione, pe ko ʻene manavahē kia Kolaiate, pe ko ʻene manavahē kia Saula, pe ko hono foha ko ʻApisalome, mole ke mamaʻo. Ko e meʻa ko ē naʻe manavahē ai ʻa Tēvita, naʻa fai ange, fai ange, kuo fufū ʻe Sihova hono fofonga meiate ia, pea motuhia ai ʻa ʻene feohi pea mo e ʻEiki. Ko e meʻa ia naʻe faingataʻaʻia ai ʻa Tēvita. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke kole ai ʻe Tēvita ha tuʻumālie ʻo e māmani ko eni he ʻosi pē ia. Ko e meʻa ko ē naʻe hohaʻa ki ai ʻa Tēvita, naʻa fufū ʻe Sihova hono fofonga meiate ia. Losing fellowship with God brought anguish to David's soul. Moʻoni pē ʻa e folofola ko ē ʻa e ʻOtua kia Selemaia. Selemaia, ʻalu ʻo fakahā kia ʻIsileli ʻoku lōua e kovi naʻa nau fai mai kiate au. ʻUluaki ko ʻenau hanga ʻo liʻaki au, liʻaki ʻa Sihova. Ko hono ua ko e kovi, nau toe ō nautolu ia ʻo foa e lepa, kehe ke nau ō ʻo lotu, nau ō nautolu ia ʻo lotu he ʻotua tamapua. Kau kolisi tutuku, ʻe sai pē ke tau masiva kitautolu. Ka ko e masiva ʻangoʻango taha ʻo e moʻui, ko e masiva he feohi pea mo e ʻEiki. Ko e talanoa fakaloloma ia ʻo Palataisi. ʻA e hāʻele mai ʻa Sihova he pongipongi kotoa pē ke ui ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻĀtama, ʻĀtama, ʻoku ke ʻi fē? Fai he ui, fai he ui. Pea fakaʻohovale pē kuo tali mai ʻa ʻĀtama, ko au eni. Ko au eni kuo u telefua. ʻOku hanga he telefua ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu e kau Kalisitiane ha taha kuo mavahe mei he ʻEiki, telefua e moʻui. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻEiki ke fai hono fakavala, ke kofukofuʻi ʻa ʻene moʻui. Pea moʻoni, moʻoni e talanoa ʻo e ʻaho ni, he kosipeli ʻo e ʻaho ni. ʻE Selusalema, ʻe Selusalema, naʻe ʻikai ke toko taha, naʻe ʻikai tuʻo ua, naʻe ʻikai tuʻo tolu, naʻe ʻikai tuʻo fā ʻeku feinga ke tānaki mai kimoutolu. Ke hangē ha motuʻa moa, ʻene hanga ʻo tānaki mai ʻa ʻene fanga kiʻi fanganga. Naʻa ku fekauʻi mai e kau palōfita, naʻa mou tāmateʻi. Naʻa ku ʻomi e kau talafekau pea mou hanga ʻo tolomakaʻi. Ko e ʻaho ni, kuo maumauʻi ho fale. Kuo hoko ho loto fale ko e lala. He kuo mamaʻo ʻa hoʻo feohi pea mo e ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke tau ʻi heni he kuo lala e loto fale ʻo e siasi. Tau heni ke fakamoʻoniʻi ʻoku toka heni e Laumālie ʻo e ʻEiki. Moʻoni pē ʻetau tala he fakahinohino ʻa Sione. Ko e taimi ʻoku mamaʻo ai e ʻEiki, he ʻoku ʻikai te tau toe lava ʻe tautolu ke fai ha meʻa. Naʻe fai ai e fakatalanoa pea mo e ʻEiki Palesiteni Tuʻapulelulu. Naʻa ku fakamatala ki ai e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Fiefia ʻaupito ʻa e ʻEiki Palesiteni ke fakahoko mai, fakamālō mai. Naʻa ku fakamanatu pē, fakamahino ki ai ko e kaveinga ko ē ʻo e ʻaho ni, ko e fokotuʻu pē ʻa e zone ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa e vahefonua. ʻOku ʻi ai pē kōmiti lahi. Ko ʻene meʻa mai, naʻe meʻa mai ʻaki, Faifekau, fakamālō atu. Fakamahino pē ʻoku ʻi ai ʻa e siasi, pea ko e kolisi ko ia, ko e kolisi ia ʻo e siasi. Ka ko e ʻosi tutuku, ʻoku ʻomi ʻa e talanoa ko eni ʻoku kehe ia pea mo e kolisi tutuku, kolisi ko Tupou. Naʻe langa e fale ia. Pea holo, pea naʻe toe fokotuʻu. Ko e ʻaho ni, ko e tau hū pē tautolu ki he fale, he ʻoku kei tuʻu pē fale ia. Tau ō pē tautolu ʻo fai e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita. Ke nofo he loto fale ʻo siofi ʻa e fofonga ʻo e ʻEiki. Pea tau sio hono fakaʻofoʻofa, fai ai ʻetau fakalaulauloto. He te tau lea fakataha pē pea mo e fatu Saame, monūʻia ʻa e tangata ko ē mo e fefine ko ē ʻoku ʻikai ke fou he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, ka ko e lao ʻa Sihova, ko e folofola ʻa Sihova ʻene manako. ʻOku hangē ʻa e tokotaha ko ia, ʻa e tokotaha kuo tō ʻa ʻene koloa ki he mangaʻi vai, pea kuo fua he toʻukai, pea ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe mae ai hono lau. Pea ko e hā pē ha meʻa te ne fai ʻoku ne monūʻia pē. Ko e ngāue ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻomi ai e talamonū ʻe he ʻEiki Palesiteni. Tuku muʻa ke tau kau fakataha pea mo Tēvita he ʻaho ni. Laveʻi pē koeʻuhi ko ʻetau taimi. Tau kole pē mei Sihova meʻa pē taha. Pea tuku ke tau kole meʻa ko ia, pea tau nofo he meʻa ko ia. Ke tau ō ʻo nofo he fale ʻo e ʻEiki, fale ʻo Sihova, he taimi faingataʻa ko eni. Fai ai ʻetau fakalaulauloto, fai ai hono siofi ʻa e koloa fakaʻitāniti. Pea ko e fakamui mānoa e talanoa e Saame 27, pehē mai e Saame, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Fakatoʻotoʻa, ke tānaki ʻe ho loto ha ivi, tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. ʻOku ou talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē. Ki he Sea, Taumaʻa, Moala mo e fakafofonga mai e kau toulekeleka ʻa e kolisi tutuku. Mo kimoutolu pē kau kolisi tutuku kotoa pē. ʻOku mau ʻi heni pē pea mo e faifekau mālōlō ko e palesiteni ia ʻo e kolisi tutuku, kolisi ko Tupou. Ke poupou atu ki he ngāue ʻoku mou fai. Ko e kolisi tutuku ko eni kuo mou hanga ʻo kamataʻi ʻa e zone, ʻa e vahefonua, ʻoku ʻikai fakangatangata ia. ʻOku kau mai kotoa pē ha taha pē ʻoku fie kau mai ki he kolisi tutuku ʻa e siasi. Ke u ʻomi fakataha ia mo e pōpoaki ʻa e palesiteni. Fakakoloa faifekau ke fakamahino atu ki he kolisi tutuku, nautolu ko e fānau ʻa e siasi, pea ko e kolisi eni ʻa e siasi. Tauange ke toka mai e melino ʻa e ʻEiki pea mo ʻene kelesi ʻiate kimoutolu kotoa pē. Hoko atu ʻetau tauhi lotu, pea hangē ko ʻetau kaveinga, fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e tāpuaki ʻa e feohi pea mo e ʻEiki. ʻĒmeni. efiafi ni, ko e 581 e himi, mai ke tau hiva. Tau hiva pē he veesi 2. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻa hono koloa, ʻa e ʻEiki taʻehano-kulonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Fakaʻosi ʻaki e veesi ko eni. Tuʻu ʻe ʻi ai e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻa hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa naʻe mate maʻa Tonga. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea ke fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Kātaki mou lava mai ʻo lululu mo e malanga, faka-Kōviti pē. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia, pea tau kātaki fakamolemole ʻo kātoa ki he holo ke tau toki hoko atu ai ʻa e toenga e polokalama. Ka ʻi he lolotonga ni, ko ʻene tau ʻosi pē heni mei falelotu, ka tau hoko atu ki he holo. Mālō ʻaupito. Mālō. Kolo, ʻikai ha taimi pē ke mālie ke fai mai ha fakamālō kiate koe. Fakamālō he kai, ē? Kiʻi siʻi e taimi. Short and sweet, yeah? Thank you. Hello, Genevieve. Hello, Pavla. Tulou atu. ʻO fēfē? Okay. Come we go. It's okay. It's alright. Come here. Mei ʻosi.